Goude e vo Ida Gardi ha Thierry Chatel. Mont a rez mat. Ya. Ma bisigouiñ emaon ket bet amañ zo ben tud. Ben tud e KTO un tamm bihan. Met me n'eo ket Ha da gontañ dezhi un pas un re da gentañ goude gwell. Amañ 'ba Plouglas amañ 'oa Menez Bihan, tamm Menez Bihan hañ. Div wezh 'oa noc'h ha neuze 'oa div pe deir buoc'h. Met aze e teu an dro. Se 'oan ket paour. Met aze pe vije dor Ouiz pe dije dor Alan, hoñ 'vije surveilhet. Me ouiz oa komañset Alan da c'hwec'h hanter pe seizh eur sul beure. Maif eo pe savet da gentañ an dud. Pipi 'vije me o bemdez. Pe oa ket sur da vont gant Louise kwa. Pipi oa tiroc'hel ha mat eo aet gant Louise. Met eñ oa bet un. Bev penn-mat goude un hanter pe div goude oa bet un all. Met piv 'noa aet Pipi da welet piv oa kont. Ha savet out mostra da ya savet on gwell 'oa rez moa amañ. Bremañ out tont gant Louis kozh amañ da surveilh anezhi ha me zo da c'horo. Ha me a da wel ma gamaraded da gentañ. Ha goude 'vo gwell. Parti war-raok ma hini oa bet ouzhpenn da hanter ro-dro. Piv oa ivez bennak e oa baton un marv Ha oa barroù gant skol. Bennak oa bet c'hwec'h. Toull-trec'h eo mat. Bremañ emañ da dro Pipi met Pipi gaouiellet tamm bihan barroù. Derc'hel gaouiellet. Met he oa ket ken ginoket. Pe oa partiet mailh da c'horn. Hemañ oa aet 'ba 'ba all 'tal-kichen eno ha tapet div voutoll blouz gantañ ha lakaet dezhe gevet e wiz kozh kwa. Ha eñ he gourre 'tal-kichen. Fi, gwech gwechall 'rae c'hoazh ur bihan klevet da lakaat. N'on okupet tamm bihan d'ober kwa. Pere bet oa 11 'benn fin da achu mailh da c'horn. Oa deut da welet ploaz o komz dezhañ. A-benn eo oa Pipi 'n he gourvez, he Louise. Frotañ he zest Louise kozh. Oh mailh! Oh mailh! Te 'ma aon zo bet hon marc'hell an-unan, ouzh un. Gwell a ran 'teus prenet an iliz-noz gant div lidenn boutonoù. Eo.